Konfrontu entre timoroan iha Fátima, Portugal, fó impaktu diretamente ba timoroan sira seluk ne'ebé daudauk ne'e iha hela Portugal, no posibilidade bele hetan deportasaun. Tersa-feira ne'e, liuhusi deklarasaun bankada Fretilin katak, konfrontu entre timoroan ne'ebé akontese iha loron 2 fulan Juñu madrugada oras Portugal, ne'ebé rezulta na'in ida mate, ho idade 25, enkuantu na'in hira seluk kanek grave. No Fretilin lamentavel tebes, tanba insidente ida-ne'e akontese iha fatin kultu sarani katólika nian, iha Santuáriu Fátima, Portugal. Iha deklarasaun polítika ne'e, bankada Fretilin husu ba autór sira tenke kolabora ho prosesu justisa iha Portugal, tenke responsabiliza ba hahalok ne'ebé sira komete ona. Husu mós ba Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun ne'e ho Embaixada Timor-Leste iha Portugal atu akompaña timoroan sira-nia situasaun iha nasaun refere, tanba hahalok ida-ne'e estraga duni imajen nasaun Timor-Leste, liuliu taka dalan ona ba timoroan sira seluk ne'ebé hakarak buka moris iha ema nia rai. Portantu, hafoin akontese insidente ne'e, iha loron 3 fulan Juñu tinan ne'e, governu portugés alerta ka muda kedas lei imigrasaun nian, ho entrada em vigor imediata, hodi hapara rejime exepsionál ne'ebé bele permite estranjeiru ida tama iha Portugal ho vistu turista. No daudaun ne'e, timoroan liu 50.000 maka halo imigrasaun ba Portugal, no hela iha Portugal hodi buka moris, husi sira-ne'e, maioria sei hela ho ilegalmente. Tanba ne'e, halo liafuan Portugal nian ne'e sei fó impaktu ba sira, no sira bele hetan deportasaun, nune'e mós ba futuru, sei difikulta timoroan sira seluk ne'ebé hakarak bá buka moris iha nasaun europeia. Liga ho kestaun ne'e, Fretilin fó hanoin ba governu no estadu tenke halo intervensaun liuhusi regulariza no kontrola movimentu no pratika arte marsiais no arte rituais iha Timor-Leste. Portantu, Parlamentu Nasionál bele halo nia papél atu prodús lei sira ne'ebé fó biban ba governu ho instituisaun estadu sira hodi regulariza no kontrola di'ak liután organizasaun GAM no GAR sira ne'ebé ho problema. No Fretilin kontinua apela ba sidadaun hotu, tantu iha rai-laran no iha rai-liur, tenke hakribi violénsia no garante pás no estabilidade hodi kontribui ba dezenvolvimentu iha rai-laran. Mós ba líder organizasaun arte marsiais no arte rituais sira tenke kontrola ninia membru sira iha baze, asume responsabilidade iha nivel indivíduu hodi kontribui ba hakotu siklu violénsia. Aleinde ne'e, Fretilin mós husu ba Estadu portugés atu labele lori situasaun ida-ne'e hodi jeneraliza timoroan sira ne'ebé hela iha Portugal ho asaun sira diskriminativu no xenófobu ba hasoru sira. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.